Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 Disembor 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Wokto bicí hom, ham táigiyói bicí. Óbi Rohingyatti. Rohingyalla Christmas or mazé dua goijjé en hoóra Pope Francis, ziba Christianor bekkúnor dhoóñr asé íbaye goto hailla. Ar bekkúnolla goijjé héçe ekká duk fadde refugee ókkololla ekká bec gorí goijjé hé eniri. Óit fare, Allaye hár dua kobul goré. Rohingya Thailand zargói, góttiya góttiya dóra forer. Rohingyare Bormat fargaraibálla UN e ham goijjé dé híyanot Amerikaye cúkur gorér. Iín ekkán ekkán hotár, hotá baiththá gorí didde. Amerikar sorkare cúkur gorér. Rohingyalla de asé, Bormat fargaraibálla kissú ham horos gorédde yíanolla. Lekin fóñt ekkán endilla cis asé dé, ziyán niki gúñça Borma ocánti óigiyoi dé eçé iín hotá doón. Gúñça Borma cánti óiyoré baade Rohingya iín loizon hoódde híba thaim asé. Gúñça dec ocánti gorí félaiyé, Borma ókkole, Mok ókkole, Rohingya iínolla bóliyoré. Toóu zaga nodibó. Toóu zaga nodibó, Rohingyare táito nodibó, dorhar foille aró bigeçaibó. Toóu Musolman ókkolore, Rohingya ókkolore héçe, Rohingya bóli hoi namó nodibó, zagaó nodibó. Decóittaiyó, parti olaiyó. Ei zaga héndilla kothín mozbut, muckil óiye dé héçe, kissú bewakuf ókkole hoódde, hoódde. Añára bor cántit táikkilám, Bormar loi Mogor loi mili táikkilám, bor cántit táikkilám. Añárattu zaga sombotti accíl, górbari accíl, foicá hori accíl, en hoór. Bormar mazé uddá, tui uddá tor noó dé héçe, tottú ki accíl hoódde yían, bái hotá hoiyós dé, zedún hoiyós. Kiyá? Héçe asé dé ítattu fusár gorí sa, tottú ki asé, yai kepra asé dé no fusár gorí sa. Decór bútore ze asé, tottú yai kepra dóle félaiyé, NVC card di diya. Yai kepra laikká uddá no. Héndilla manúic iíne hoódde añárattu decót uin asé, iín asé, iín asé, iín asé. Ze zagat mazé zaga diya foribó bóliyoré, nam diya foribó bóliyoré, gúñça dec báñgi diyé. Noiya gorí abbar buaiyum gúñça foóirot mazé faní zedún asé, beggún hól hái diyé. Faní abbar boiyók. 1 bosór lagók, 6 mac lagók, hól hát táikkum. 2 bosór lagók. Ítara yían gorédde dekíyoré Amerikar sorkare third country loizargói, Bormaye ziyán hoiyé yían tuáñra manúic iínoré tin lombor decór mazé loizogói. Héen hoiyé dé tin lombor decór mazé manúic ókkol loizargói. Bangale hotá yíanoré mozbut goijjé. Tifor tafor gani adá tel adá faní, kissú Rohingya zaibó, kissú ítaraiyó zaibó, hé endiri. Faida ówa noforibó né, gaiththáttu faida ówa foré. Gaiththá hoóde íbattu faida ówa foré. Noiya bou aníle gaiththáttu dóriyoré noot tulá foré. Yá noóile burká sodobodor ói zaibói, noóile hoot tulá foribó. Gaiththáttu kulok gorí bout, bou ain gaiththáttu kulok gorí noot tulá foijjé dé bicí táibo. Toi añáráre zettór mazé bidecót loizar fargerar, toi tattú ekká faida ówa noforibó né? Ar Allah hoódde yíanor kissú de asé Islamor dinor kissú hotá. So, zibá dinot táko yíano, híbaré Allaye boddinot loizaibói. Zibá musolmanor fóti táko yíano, híbaré Allaye kaferor dinot, kaferor decót loizaibói. Kaferor fóti loizaibói. Zibáttu din ibá gom nolager íbaré oinno dinot fargai dibo, zibá gom lager íba za. Allah hoódde ektiyar tor bútore. Ektiyar tor bútore, tui gor. Kissú maincé hoódde, añára kemor mazé ocánti faidde zargói de. Kiyá? Kemor mazé rakkóc uiththé en hoódde. Rakkóc neille. Dinna hodún bonduk dóijje manúic dekílam de, ó Allah. Dinor ham goríbolla ker ettóttor musót tará, bazi ókkol. Dinor ham goríbolla ken ettóttor musót tará. Beci beci dari ena tákon accíl. Ap dari no tákileyó, mus no tákileyó ocubida nai, dari no tókgoi, mus no tókgoi. Ya dari nai de nai, musót tará ken ettór. Catgar dase ki nam hoó furan uitar dóil. Uite hoilé buzí farór. Musót tará ken ettór baze. Tóile maincé hoódde añára yíanolla bóliyoré kem sáriyoré zargói de, tái no fari de, ite itará lagai der, ite itará lagai der. Fua duwa ziyólottu aiccé fanit zam mari mori zailé bout bála óibo, endilla kissú maincé hoó. Hálor uzu no zar, hál hoóñikka goillé hál óibo de, gom óibar uzu no zar, dec sári farim de. Lekin thíkana thík gorí no farim, uzu gorí no farim. Rakkóc uiththé Arkanot. Manúic háçi háçi marer. WI beser. Agagura Bangladecor kemot. Rakkóc uiththé Arkanot. Sóna, ettóttor ke musót tará, mujahidor musót tará ken ettór? Eé? Gom ham goríle Allah hoódde fañs ottó nomás foribí, tottú añí tor seyarattú nur no loiyúm. Toré nur diyúm de. Toré maincé fosón goré fán gorí diyúm. Halar boitta hala, toré telteilla gorí diyúm. Tor rizikore farot gorí diyúm. Toré dekíle maincé kúci aiyé fán gorí diyúm. Éilla hodún Allar mazé fañs sáñcis nomás fori neeli mottor manúic íbattú fa. Manúic íbaye duniyair mazé nomás fore de íbaye beci kessú hásil gorí fare. Sokkolot mazé tuáñr uggúa maincór sokkolot mazé zodi añár dóil endilla federa bewokufe zodi añí dekí dóil, tor sokkolot nur hoçé giyé? Tor sokkolot nur kiyá nai? Añí zodi toré yían dekí dóile, añáttu baró 99% duniyait mazé asé de manúic ín aró gom beci asé. Tará de aró beci dekér. Kiyari barangor basa buru safa hofan. Itaré de Nasaidon gáñtit dekkílam, itaré Nappura gáñtit dekkílam. Ar zettór mazé íbaré Bormáttu bagi ói giyé en hoiyóre ar óre loi giyé bóle. Tainga hára. Loi zaiyóre mura bútore. Íba bóle sukkári saddó bazi. Ibá Kumirhali gáñtit tábbe, ibá Nasadongot tábbe, ibá Mondut tábbe, ibá Thanasukot tábbe, ibá folana gáñtit tábbe, bekkún eçe dol óiyore hoó añára mujahid. Beggún dol ói, ibá sadde, ibá te itar beci aram thík ówa, baza buru saf. Allah rahamot gorók, duniyaittú furai giyé. Maincór kuwa mozinore añára de loot no fai. Beggún zotto manúic iín ibáye dóriyóre Borma sorkar de bicí gom en hoó cúru goijjé. Uitará córit yían bóri uçé foóñsai diyé, ibá tin sair dinor bútore Bormaye hoó de ítare góilto gai hoó. Íte de añára tarifé gorér eçe zaiyóre. Foira bazarottú zaiyóre, Cáh bazarottú zaiyóre, moris ketittí górot góilloi. Kiyá? Beggún tábbe dol óiye dé. Yíaye yó hoóidde, tuáñra koumor ham goittó uiththó, ettóttor, añára aitto aidde no, ettóttor ke musót tará, tuáñra sokkolor nur hoçé giyói bazi, Allar ma tuáñrare hefazot gorók, tuáñra sóiyi goríyore goró, sobse betar yían. Zare hoiyé íte buijjé, ze fúinne íte buijjé. Rohingya 13 zon mari félaiye hoódde, zibá uggúa Rengunor mazé. 13 zonor fúañti aró ziín dalal wagaira ókkol accíl, iín beggún dóra foijjé. Borma sorkare aijjó honó dóra foijjé, zasai gorér, mogor maincóre ki gorí no de, zanai no de. Híyar baade aijja UN e hoódde 180 zon manúic doriyar mazé, buçot mazé moijjé, hátta bútore. Ekkán buçottí 100-or uore manúic moijjé. Yar baade arekkán 160 zon ne, ya bana 60 zon manúic, buç ekkán loi, gura buç ekkán loiyóre, ek mac fán báciyóre Indonesia sóoror mazé uiththói. Indonesiar mazé uiththói, tarattú hotodin táikko, 1 month, 2 month fusár gorér, zeddúr foijjonto fusár gorér. Allaye rahámot goijjé, zan baiccé. Héndilla ar. Ín hál no, honnín, ín solution no. Manúic neeli zongói, dóngoi, zan basaibálla tuñí zoór goi de guccí thiya eriyóre. Tuñí tuáñr fuain loi zai faródde becor mazé. Maaró eri zoór goi, baforó eri zoór goi. Ya bái táile íbaró eri zoór goi, bóin táile íbaró eri zoór goi. Tuáñr gá tuñí zoór goi de. Family bóle basibálla bóliyóre. Yían hál no. Hál yían goró. Ziyánor mazé tuñí mustakbalor mazé faida dekó. Tuñí duniyar ó fiçót zo. Honó mikká hál nái. Tuáñtte ódode les fundor diyóre Arkanor zobinollái aá foribó. Tuáñr fuain sáindotte aá foribó. Tuáñtte aá foribó. Hámaka. Tái no faribá hone kiyé hone mikká. Tái faribá de hodún manúic asé, zarár nosól furai giyói. Masalan, Yurop Amerikar mazé ehón beci issá ziín niki 20 bosór, 25 bosór óiye, manúic ókkol 20 bosór farai giyói de, 12 bosór farai giyói, 13-14 bosór farai giyói de, ítarattú éçiyar generation bari giyói. Héçe foida óiyore fuain ókkol dhoóñr dhoóñr ói giyói. Taráttu aá no foribó. Tará citizen faiyé, burá iín éçe moribó, burá iín. Uitará óite fare generation ya óiye de íba kissú ói zaiboi Kiristan. Ítarar fore aiyé de ítara kissú ói zaiboi Kiristan. Ítarattu aá no foribó. Kiristan boni zoór goi de óile aá no forer. Oinno zatot farai zar goi de óile aá no forer. Oinno zatot eçe Musolman zatot faraile hódode ódot táikko fán. Mogor zatot, Kiristanor zatot, Borguar zatot, Hindur zatot farai zoór goi de óile decót zaa no foribó. Abar héndilla no zo. Zuriyóre hódode decót zaa goi foribó. Tar bála tuñí asó de híin loi kuitta itta ere yíot honó kunot táko. Pordec beci ocánti, añára decót talac gorí de. Dec añárar gán hoçé en hoi. Háilla binna tuñí ze zagattú firi zoór goi tiya foicá hóssa gorí, manúic, duniyar manúic zedún Ruáingga asé beggún ódot aito sar. Hé tokkónor mazé tuñí zoór goi de dec sáriyoré. Zeçé zoór éçe, hunikiye tulá dóri zoór, hunikiye éçe cánti buli hoódde zoór, hunikiye hoódde éçe foicá toicá hamaiyoré éçe zoór, héen hoór, lekin zaga híyan beci kothin. Sirif zettóran kúlasa zaga asé, kúla asé, Bangallan baade duniyair honó mikká kúla nái Ruáinggalla. Bangal uddá hondilla asé de, kemp ziyán tuáñrare diyé yían asé de. Ar honó mikká kúla nái Ruáinggalla. Tuñí zettór dinottú háthi zaiba goi, Allah hoódde tuáñre zalem baccá musallot gorí dibo. Dinottú háthi giyó goi de tálla. Zalem baccá tuáñre musallot gorí dibo. Toi ki óit fare? Zalem baccá zodi tuáñre musallot gorí diye mani, tuáñr uore kemor mazé eto azab ódde yíanor motolob, eto azab ódde yíanor motolob, tuñí dinottú háthi giyó goi fán lager. Allar rosire mozbut gorí dóro. Sobsete betar híyane faida goríbo de tuáñre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.